Marhay na banggi, sa atubang kan miembros kan Sangguniang Panlungsod, mga empleyado kan gobyerno lokal, asin miembros kan midya, ipiglatag ni Alkalde Leni Robredo ang primero niyang State of the City Report, kasuugma, Agosto 18, tiyempo kan anibersaryo kan pagkagadan ni DILG Secretary Jesse Robredo. Naka-unimporme asin sulot pa ang ID, kumpyansa ang alkalde sa laman kan saiyang report na nagsentro sa Nahamang parte kan 2028 finish lines, obheto ang pagmantener kan An Maogmang Lugar na pinunan kan dipuntong esposo. Dipisil sigun ki Robredo ang proseso kan pagbabago, enot ang paglinig kan City Hall, napigtawan nipon sa kusog kan Executive Order No. 1, ang Zero Tolerance Policy Against Corruption. Sinundan ini kan pagbabago asin pagpakusog kan sistema kan birokrasya sa gobyerno, kabali ang mass regularization kan 157 na madudugangan pa nin 44 na empleyado ngunya na taon. Signifikanteng parte kan mga akomplesimiento kan primerong bulan niyang pagtukaw bilang hepe ehekutibo ang may naga app. Sinundan iningon niya na taon kan People's Budget Portal na naging posible sa paagi ng digitalization. Naging silag, mantang naparikas kaya kaini ang pagsimbag sa maawot mangyari asin pagtaong solusyon sa agrangay kan mga nagenyo. Kabali sa mga proyektong pang-infrastruktura, anapondohan ng JMR Coliseum, Metro Naga Sports Complex, Naga City Civic Center. Inimantang ipapadagos ang pagkonstruir kan Center for Safety and Resilience, City Dormitory, Naga River Esplanade. Nakatalaan naman ang pagdisenyo liwat kan MT Villanueva Avenue, isusunod ang Peña Francia asin Magsaysay Avenue. Mabukas man ang Kalawag San Felipe Bypass Road. Mataong dalan, sigun ki Robredo ang mga proyektong ini sa pagtulod pa kan tourism brand na Naga is the Heart, na laom makain kaminar nindakol pang investors. Ngunyan pa sana, igwanang naitalang 11,000 na dugang na negosyo sa syudad. Alagad para kay Robredo, kasabay kan progreso sa infrastruktura, ang pagtaong proteksyon sa sustainableng natural na yaman kan syudad, siring kan pagpakarhay pa kan Mount Isarog Forest Park, na igwan ng 350 million pesos na pondo. Ibinida kan alkalde, nakaguno na nin 177.7 million pesos na asistensya ang syudad para sa National Social Assistance Programs, 14,000 na trabaho na nagbukas nin 33,000 na oportunidad. Siring man ang mga asistensya kan gobyerno lokal sa mga urong apektado kan krisis sa gasolina asin enerhiya, partikular sa sektor nin transportasyon asin agrikultura. Mantang padagos na pagsisimbagan ang problema sa pagbabaha asin basura sa paagi kan oplan kontra baha, na pinanginotan pa kan gobyerno nasyonal. Nangapudan si Robredo nin pagtatabangan sa pagresolbir kaini sa paagi kan disiplina sa tamang pag-apon nin basura. Piglunsar kan administrasyon ang oplan disiplinaga. Pinaigot ang esferso kontra sa ilegal na droga, mantang pinakarhay pa ang serbisyo medikal sa paagi kan pagbugtak nin primary healthcare facilities sa syudad. Paghanap nin pondo para sa mga ekipahe asin bulong kaini. Idugang padigdi ang primerong mental health hub. Ibinida digdi ang suporta sa sports asin ang 145 million pesos na dagdag pondo para sa pagpagibon ng eskwelahan. Lain pa sa 236 na classroom sa irarom kan public-private partnership. Padagos ang mga proyektong paharong, enot digdi ang 300-unit modular shelter community sa Barangay Pacol, dangan ang 320-unit rental housing sa Barangay Lerma. Sa irarom kan arte, istorya asin kultura, nakaguno man in 5 milyones pesos na pondo para sa enot na Naga Creatives Hub. Dangan ang pagpadagos kan mga aktibidad na matulod kaini siring kan carless weekends. Sa ibong man kan krisis, dakula ang natipid kan gobyerno lokal sa lado nin pagkakan, pagbiyahe asin gasto sa enerhiya. Sa hure, sinabi ni Robredo na nagpupuon pa sana ang pag-eskusar para sa ikararahay kan syudad. Ang pangapudan niya, ipahiling kan nagenyos kung paano ini ginigibo. This is our call to action. Over the past year, it has been made clear to us that the eyes of the nation are on us, not for the sake of scrutiny, but for something far deeper.
our light shines as a beacon of hope. But along with this, it is on our shoulders to show the rest of the country what is possible. That has always been our charge as the birthplace of good governance, as the people who declared that we carry these burdens and successes together. But I refuse to sugarcoat where we are. There is still a long road ahead of us. Our progress will not be achieved overnight. And the work that we have done over the past year is simply the first stage of the groundwork that is required for the Naga we are hoping for. The city government cannot achieve any of these goals alone. From then until now, our message is clear. Naga's progress is something we must work hard for, and we must do it as one people. For us in the city government, our people can rest assured we will continue to strive. We will always work hard, and we will always serve with heart and integrity. Let us never waste the opportunity that was given to us to lead our beloved city. We are only getting started. Let us show them how it is done. Diyos mabalos, mabuhay po kamagabos. At nagangunyan. Ika, ako, kita, An Naga. Ang tabayan ang iba pang impormasyong may kinaaraman sa lambang Nagenyo. An Nagangunyan, sangaran kan sa Kuyang Pag-iriba sa Public Information Office na pinamamayuhan ni Jason Nyola. Ako si Riza Mostar Santos. Diyos mabalos.